parem kaks maha mõistusega. Parem kaks maha. Kolmkümmend vasak pool teist pidur ja parem kaks pool kivi sees. Vasak pool teist. Kolmkümmend nukk parem üks usu. 40 vasak üks. 120 parem kaks pikk. Kolm pool maha sees. See on kuhu? Ja vasak kolm pool, vasak kolm pool. Ei jõua, ei jõua. Saame tagurpidi kõigu sisse. Sada. 30 pidur, parem kolm läheb neljaks ära lõika. Ja 120, vasak kaks pool seest. Ja 120 pidur, põige vasakult. Ja 50 nukk keskelt. 200. Parem pool teist. Ja parem üks, parem pool teist, kohe vasak üks pikk nukile. 50, pidur, parem üks läheb vasak pool teist, üli kitsa, soog maha. Ja finis. Lõpp ikka jägedaks. Lõppu põhedi põrõjuks.